Mo apel Mohammad Taufik e zordi mo pe prezant zot mo metie kom parfimer. Rakont nou kouma ou pasion pou parfin finn ne. Setadir, seki mo ankor rapel, a laz 5 an, 6 an, mo ti ankor dan zardin mo dada. E mo pe zwe avek bann fler, bann fey zeraniom, bann fler roz, petal roz, natirel dan zardin, avek mo ti ena osi bann pie kom goyav, tousala. Setadir, mo ti pe detekte bann parfin, me mo pa ti kone ki mo ti pe fer. Mo pe pran sa bann fey la, zeraniom, petal roz, mo koumans met dan enn bwat. Ler mo pran enn baton goyav, mo koumans tourn li, mo met delo ladan. E mo apel sa posion mazik. E kan rant lakaz, tanto, mo pran sa swadizan posion mazik la, mo kasiet sa anba lili pou pa gagn kriye ek mama papa. E osi, mo papa ti bien pasione avek bann parfin lwil depi Larabi, kan bann dimoun al Lamek, e osi kan li al Lamek, li amenn boukou bann parfin tre ris e osi bann parfin le kote valuable. E li ti pe gard sa dan so cupboard, dan so lasam. Kan li ti pe al travay, la mo al dan so lasam, mo pran enn tipe, mo koumans melanze. Koumans melanze, mo koumans melanz tou mo bann oil ansam. Mo met petal, mo met tou. Enn afwa li vinn bon, enn afwa li pa vinn bon. Me mo pa kone ki mo pe fer, me sitan mo kontan parfin, dan tou bann kiksoz ki ena parfin, mem, par exanp, dan mo bag, mo met enn ti parfin. Kan mo santi mwa enn tipe strese, mo met enn parfin seki mo bien kontan, koumadir, mo santi mwa enn tipe korek. Alor, donk, seki nou finn konpran, depi bien tipti, ou finn gagn sa lamour pou parfin la. Wi. E apre, ki'nn arive kan ou'nn fini fabrik ou bann posion mazik, kan ou'nn grandi, ki ou'nn fer? E kan mo'nn grandi, mo kontign met mo bann parfin, la mo al resers travay. Dayer, depi lekol, tou bann dimoun santi extra bon avek mwa. Mo dir, be, mo bann parfin sa. Kan zot get parfin la, li enn ti parfin miniskil, enn roll-on. Mo dir, me sa parfin la, be kot gagn sa? Mwa mem mo fer sa. E la ti pe pran plezir, e la pa ti pe krwar. Dir, be, selman parfin la vreman bon. Koumadir, toulezour, ti pe dir, mo met enn tigit avek zot. Ziska ena dimoun ti pe pran li tou, ti pe al lakaz. Lerla, ena bann kamarad, mo ti pe prepar bann parfin pou zot. Dayer, mo ti pe prepar bann parfin pou mo lafami. Aster dan resers travay, e mo'nn rant dan domenn filier marketing, sales and marketing, dan plizier bann domenn. E mo ti kontan koze, mo ti kontan fer bann prezantasion, me toultan mo ti met bann bon parfin. Me ariv enn tan kot mo'nn perdi travay, mo pe anvi fer enn prop biznes, mo pe sik, mo pa pe kone ki pou fer. Lerla, enn kamarad dir mwa koumsa, be kifer mo pa lans mwa dan parfimri? Mo pa ti krwar mo pou kapav lans dan parfimri, parski li zis enn pasion pou mwa. Lerla, seki mo'nn fer, mo'nn koumans vann bann kiksoz ki sa osi fer mwa rapel mo granper ki ti pe fer lamersri. E lerla mo'nn pran bann linz, jaket, bann jogger pou liver, mo vande. Mo ti pe pran enn van, mo al stasionn mwa kot Lari Desforges, mo vann bann prodwi. Diferan bann tip bann prodwi, me anmemtan mo ti pe met parfin. Samem sa parfin seki mo abitie fer la. Ler mo trouve enn de bann dimoun koumans interese avek parfin la. Lerla, sa fer 7 an mintnan ki mo'nn kit tou prodwi, mo'nn rant full dan parfim. E zordi, ou finn deside pou ouver ou prop boutik, me osi ou fabrik parfin. Ou'nn swazir enn non ki petet bann dimoun poz zot kestion, kifer sa non Tawaf Luxury la? E dayer, kan mo ti dan bann moman detres, kan ti a la resers travay, mo rankont enn garson ki ti al lekol a lepok a Régis Chapron, apel Aftab. Mwa, mo apel Taufik, li apel Aftab. Alor, nou ti pe gagn bann dialog, anmemtan nou ti pe koz bann business ideas, e ki pou fer dan lefitir. E premierman, lerla, nou resi deside, nou al fer enn vwayaz an Inn, kot nou al rod bann prodwi. An Inn, mo al gagn bann matier premier de parfimri. E lerla mo koumanse, ler nou met nou non, Taufik, Aftab, se TAW, AF, Tawaf. E anmemtan, Tawaf, lerla apre, nou dekouver ki li apel letour, se letour bann bon kiksoz, E savedir nou sirkil avek bann bon, bann good vibes, e li tir tou bann negativite, e osi enn dervis, nou logo se enn dervis ki li tourn atraver tou bann kiksoz difikilte, bann peine, e mem sa, li dan lamour Die ki li happy. Sa ki nou kapav dir. Kan ou finn lans ou, ki bann difikilte ki ou finn gagne? Parski kanmem, se enn domenn ki pa tro komin dan Moris. Wi. Premierman, bann difikilte seki mo'nn gagne, se komansman, bann dimoun pa ti pe krwar ki mwa mo'nn fer parfin la. Zot ti pe panse ki mo aste sa ayer e mo'nn met mo nom, ki mo pe vann prodwi la. Me avek letan, bann dimoun koumans gagn mo konfians atraver bann live ki mo ti pe fer, kan mo ti pe fer bann preparasion lor TikTok, lor Facebook, Instagram. E osi, lerla bann dimoun koumans dekouver mo latelie ki ti ena lakaz, lerla ki mo'nn fer li a Castel, mo atelie kot mo fer bann preparasion, mo ti laboratwar, kot mo fer tou mo bann melanz, bann nouvo ingredian, et cetera. E kouma eski enn nouvo parfin ne dan ou latelie? Kouma sa pase? Par exanp, fer koumadir enn dimoun li kontan enn parfin. Zis li dir mwa de trwa mo, par exanp, so granmer ti kontan tel parfin, so granper kontan tel parfin, sipa tel parfin fer li rapel so mama, tel parfin fer li rapel so lepok lekol, ki enn parfin kot pa gagne dan ninport ki plas. Lerla mwa, mo pran sa bann informasion la. Osi, si ena enn sample, li inportan, mo teste sample la par sint, mo fini kapav reprodwir enn parfin ki al dapre li e osi ki zis pou li. Eski tou bann ingredian ou gagn li fasilman isi dan Moris? Pa vreman, pa vreman. Parski ena bann ingredian ki nou amene depi Larabi, me li pa komersial, ki nou bizin al serse dan bann gran lizinn, e osi pa tou dimoun ki kapav gagn kontak avek sa bann ingredian la, parski li pa komersial. Se bann lesans de parfimri. Wi. E dan ou latelie, nou pe trouve ena bann akseswar ki nou pa kone exakteman. Ki ou servi kom akseswar pou kapav kree bann parfin, zisteman? Le kote akseswar, pa vreman gran soz, me plis baz la, se matier premier, lerla li vinn boutey, li vinn bann kiksoz ki nou kapav met an boutey. Wi. E nou trouve osi ena bann sereng, se kiksoz ki nou pa abitie trouve pou fabrik bann parfin. Kouma ou fer pou kapav manie tou sa la? E par exanp, le kote sereng, tousa, e sa se enn pasion, seki sa osi bien lontan. Parski toultan mo ti kontan bann zafer inzekte avek tir enn ingredian, met dan enn lot po. Parski sa li ed mwa vreman pou kapav kre parfin la fasilman. E kan nou vinn kot Tawaf isi, Luxury, ki kiksoz ki ou ena ou de plis konpare a bann lezot parfimer? E mo konsep se layering. Layering, setadir met plizier bann combo, plizier bann parfin. Dayer, nou koumanse par enn bakhour avek enn lafime, enn parfin. Deziem, nou koumans met bann oil. Trwaziem, nou met bann parfin. E osi, nou kapav met diferan parfin ansam ki li fer enn zoli combo, ki sa fer li vinn atiran. Li pa tro bonbard li, me selman li fer enn zoli arom, kouma nou kapav dir. Wi. E la ou finn servi le mo oil, se enn konsep ki sertennman boukou Morisien pa kone, ke avek delwil nou kapav parfim nou. Explik nou sa. Premierman, oil base, se sa mem matier premier kot zot koumans enn parfin pou fer enn eau de toilette, enn parfin ouswa enn extrait an spray. Me so matier premier, so baz, se lwil. Se sa lwil la mem ki mo koumanse, lerla mo kapav fer li vinn enn parfin spray, ouswa dimoun la servi lwil la direkteman, li ideal pou aplike sir lapo e osi lor vetman. Li ena enn fason kouma pou aplik li, e pa boukou, me li donn enn prezans bien apar. E ou kliantel, se kel tip de personn? Zenn, aze? Diferan az. Kifer? Parski mo parfin, li amenn osi lanostalzi. Kan dimoun santi enn parfin, li pans lontan, ena dimoun pans Lamek, ena dimoun pans tel pei li'nn vwayaze, ena dimoun pans disab, ena dimoun pans lamer, ena dimoun pans so vwayaz a Dubai. Osi lanostalzi, e osi apel sa enn vwayaz olfaktif, kouma ou trouve, nou mem se enn vwayaz olfaktif ant oud, misk e safran. Kifer safran? Nou apel li zafran an kreol morisien. Zafran, dimoun servi li pou kwi, me osi se enn parfin extraordiner kan nou fer osi bann resers, kan nou al dan bann liv sakre, li dir nou ki later dan paradi, li pran zafran, safran. E sa ki'nn fer mo, sa se meyer ingredian ki mo'nn servi, e mo meyer bestseller, niche perfume, se Oud Zafran par Tawaf Luxury. E zordi, ou finn deside pou ouver enn boutik dan enn sant komersial. Se enn nouvo konsep ki ou pe amene. Ki ou bi apre tousala? Mo bi se fer tou dimoun dekouver bann parfin bien apar e osi dres zot mood, e gagn motivasion dan tou stil parfin nou kapav ena, floral, miske, bwaze, oud, frwite, tou stil ingredian ki li kapav ramenn zot lasemenn e osi zot wikenn e osi zot bann sorti spesial, bien apar, bien diferan avek lezot parfin. Enn nouvo konsep seki mo'nn amene, se dan bann resepsion, maryaz e laniverser, tou bann seremoni ki bann dimoun ki pe fer enn happiness, pe invit zot bann fami, e mo'nn amenn enn konsep ki zot fer making memories alive atraver enn ti boutey parfin ki fer sa seremoni la bien diferan. Eski ou ena enn listwar tousant oubien enn anekdot pou rakont nou par rapor a la parfimri? Mo ena boukou, me seki finn frap mwa plis, se enn personn aveg ki'nn vinn mo kamarad atraver, kom klian, li vinn magazin, montre li plizier bann parfin, me dan bann plizier parfin, li'nn apresie, nou ena enn parfin apel Madina, Oud Zafran, Oud Kaaba, se bann parfin plis ki ramenn nou ver spiritialite e osi ver Lamek dan Larabi. E atraver sa bann parfin la, vi ki li aveg, zame ki li'nn vwayaze, zame ki li'nn al Lamek, me anmemtan li dir mwa koumsa, sa inn frap li plis e li'nn fer mem lintansion pou al fer pilgrimage. Kan li'nn retourn pilgrimage a Lamek, li dir mwa ki li pe pran zis tawaf, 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 e osi tawaf, li reprezant sa sirkilasion dan kan dimoun li pe fer tawaf Kaaba, li pe fer sa letour Kaaba Sharif. Ou finn rakont nou o tou debi ki kan ou ti tipti, ou ti pe melanz bann fler, ou ti pe fer bann zanr posion mazik. Petet la, ena bann telespektater pe melanz bann kiksoz, pe anvi fer enn kiksoz dan zot lavi, me zot pe gagn osi bann difikilte. Ki konsey ou ti ena pou zot? Mo konsey se tou dimoun, li'nn kree avek enn art dan limem, ki limem li bizin dekouvrir so art. Pa kopi lor kikenn, pa kopi lor tel antreprener, me fer nou prop kiksoz, kot nou pasion ladan, al ladan mem. Nou res dan sa lazwa, dan sa pasion la, nou perfeksionn nou ladan e nou aprann plis ladan e nou kapav vinn enn kiksoz bien apar, kot nou kapav prezant plizier bann personn.